Rimchaksoa sakantikon ia angni Garo Teer Target channel-ona. Uno na·simangna da·o 18 tarikna Sombar salna anga video-rangko ra·baengamo, gutirangko name dake tarieming ra·batenga, na·simang Sombar salna ra·na gita man·genmo. Indakemingde anga na·simangna 17 tarikna on·atgipa first round aro second round mo, na·simangna success ong·na gita man·jahamo. Indakeming second round-naba success ong·jaha. Jeba ong·bo da·o na·simangna 18 tarikna gutirangko name tarie ra·baengamo ripengrang. Indakemingde da·o na·simangna anga skanggipa house aro ending-rangko on·atnamo. Indakemingde an·ching 17 tarikni result-rangde 07 aro second round 40 mo. De, da·ode anga house aro ending-rangko 18 tarikna on·atna ne. Da·o anga 18 tariknade name dake ra·baengamo ripengrang. Da·ode de Date 18 mo, 18, ja 5, 2026. Da·ode na·simang house aro ending-ko skanggipa anga pangna kal·ronga gita na·simangna on·atchengnamo. Da·ode house aro ending. Da·ode house-na 2-ko ra·baenga aro 6-ko ra·baenga ne. Indakemingde ending-na 3 aro 0 ne. Da·ode na·simang iako 26 aro 62 dake kal·bomo. Aro 03, 30 kal·chengbo. Indakeming 23, 32, 20, 02, aro 63, 30, 60, 06 mo. Na·simang iako house aro ending-niko na·simang tarieming kal·bo ne. Indakemingde da·o anga na·simangna game code-o mai dake kal·na nanggen. Na·simangna anga game code-koba on·jolatna ne. Da·ode FR mo. FR-na badako kal·aha. 07 mo. 07, 07. Da·ode na·simang iako house-na 6 mo, house-na 6-ko donbojok. Da·ode ending-na on·atnamo, na·simangna ending-na on·atna, na·simang ia 6-ko house dake donbomo. Indakemingde 2-ko kal·bo, aro 3-ko kal·bo, aro 0 mo. Da·ode na·simang iako da·al 18 tarikna na·simang ianiko tarieming kal·bomo. Da·ode badako on·ataha anga, 2 aro 3 aro 0 mo. Na·simang iako ia 6 baksa na·simang ia gutirangko tarieming kal·bo ne. De, da·ode anga na·simangna direct number-rang dongamo. Direct number-ko anga da·o on·atna. Direct number mo. Direct number minggittam. 46 aro 84. Indakeming 86. Da·ode na·simang iako ulta pulta kal·bomo. Ulta pulta kal·bo. Na·simang ia direct number-oniko minggittam dongamo. Minggittam donga. Na·simang iako 46, 84 aro 86. Da·ode iarangko ultai kal·na gita man·gen. Indakeming da·o hit number dongamo, Hit number-koba anga da·o joljol on·atna. Jemangan na·simang attamoni donengachimmo, na·simang screenshot ka·eming ra·rikbone. Da·ode anga hit number-na joljol on·atna. Hit number minggittammo. Hit number-naba minggittam. Da·ode 53 aro 34, dakemingde 23mo. Da·ode na·simang iako ultae kal·bomo. Hit number-onikoba ultae kal·bo. Da·ode 53 donga, 34 donga, 23 dongamo. Na·simang iako da·al 18 tarikna kal·tokbo. Indegimingde da·o na·simangna anga chatni guti dongamo, chatni gutirangkoba on·atna. Da·ode chatni gutirangde 43 into 31mo. Aro 28 into 31. Da·ode 8, 6 aro 8mo. 8. Da·ode 1, 3, 3, 3. Da·ode na·simang iako 13 aro 33mo. Iarangko kal·bo. Aro 86, dakeming ian ultae iakon 68. Da·ode iarangko 18 tarikna na·simang chatni gutirangko kal·e nina gita man·genmo. Indegimingde na·simangna anga 18 tarikna ra·baenggipa gutirangde iarangsan ong·aigenne ripengrang. Indegiming an·ching changgipin video-rango name dake niangskana. Indegiming nisoenggipa sakantikoan mitela.